Nyob zoo na, nyob zoo peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, peb cov zoo tub zoo ntxhais thiab ib tsoom zoo npauj yaig nyob thoob plaws qab ntuj uas yog peb Hmoob ib txog roj ntsha. Nyob zoo nej sawv daws. Hnub no kuj thov txim rau ib tsoom xib fwb uas nej qhia Tswv Ntuj txoj lug los yog qhia Vajtswv txoj lug yom. Kuv yog Neeb Hawj na, kuv nyob teb chaws Nyab Laj. Kuv thov txim nej sawv daws, hnub kuv los qhia me ntsis txog txoj kev txhaum nyob hauv ntiaj teb no. Yog peb ib tug tib neeg peb nyob hauv ntiaj teb no peb ua txhaum lawm, nws ho yuav tshwm sim dab tsi tuaj rau peb yav tom ntej, thiab peb yuav tau txais lub paj qhov txiaj ntsim tom ntej, yog txiaj ntsim zoo los txiaj ntsim phem no los mas. Ces kuv muab tham me ntsis, kuv thov caw peb sawv daws saib na. Qhov twg yuam kev kuv xav kom peb txhob khaws. Yog tias kuv yuam kev lawm ces nej yuav yuam kev tag nrho, nej yuav nrog kuv yuam kev na. Nej khaws qhov uas nws meej meej pem xwb, thiab nws tshwj xeeb, nws tseem ceeb, nws tshee xeeb xwb, thiaj yuav tsa tau nej sawv, thiab thiaj yuav coj tau nej kev tsis poob qhov mog kwv tij. Kuv yuav qhia txog ntawm Pob Zeb nws hais txog ntawm tus Yim Sij yom, thiab txoj kev txhaum kev ntshaw nyob hauv ntiaj teb no. Pob Zeb nws tau nyob hauv, Tswv Ntuj tau hais hauv Pob Zeb tsab ntawv mas hais li no: Tswv Ntuj hais tias, peb txhob mloog peb lub cev ntshaw. Yog peb mloog peb lub cev ntshaw xwb, thaum peb txoj kev ntshaw hlob tiav lawm, peb txhob mloog peb lub cev no mas, peb txhob ntshaw peb lub cev. Yog peb ntshaw peb lub cev, thaum peb lub cev loj tiav lawm, mas peb lub cev nws yuav daug kev ntshaw. Thaum txoj kev ntshaw hlob tiav lawm, mas kev ntshaw yuav daug kev txhaum. Thaum txoj kev txhaum hlob tiav lawm, ces kev txhaum kuj yuav daug kev tuag. Thaum txoj kev tuag nws hlob tiav, mas nws yuav daug tus Yim Sij qhib ntuj tawg rau peb muab tus ntsuj plig mus nyob nkag mus no. Kwv tij neej tsa, yeej muaj tseeb li ntawd. Tswv Ntuj tau hais li ntawd. Peb ib tug tib neeg nyob ntiaj teb no, yog hais tias peb ua txhaum yom, thiab peb ntshaw xwb, peb caum yam twg ces peb yuav txawj yam ntawd no mas. Yog peb caum dej caum cawv ces peb yuav quav dej quav cawv. Quav dej quav cawv lawm ces thaum xub thawj peb tseem hluas peb lub zog tseem khov, mas peb kuj meej pem mas ua tau tej hauj lwm nws tsim nuj. Tab sis thaum peb lub zog tsuag lawm, mas cawv yuav coj peb mus ua txhaum thiab peb yuav yuam kev. Peb txoj kev ntshaw los ib yam li ntawd. Yog peb ntshaw, peb txoj kev ntshaw hlob tiav peb yuav ntshaw mas ib yam li yog peb ntshaw nyiaj txiag, los yog peb ntshaw luag poj luag sev, ntshaw luag teej luag tug, ntshaw ib txoj kev txhaum, ntshaw kev ua tub sab tub nyiag. Yog thaum peb ntshaw es peb tau txais txoj kev ntshaw ntawd lawm, mas peb tsis muaj yam ntawd los nyob hauv peb, peb nyob tsis tau lawm na. Thaum peb tsis muaj nyiaj txiag, tsis muaj ib tug poj niam zoo nkauj los nrog luag puag, los nrog luag rau zoo saib zoo xyuas zoo puag los rau luag qhuas no mas, ces peb tsis tau ntsej tau muag, tsis tau koob tau meej. Ces peb pom tau tias peb ua ntsuag yam uas peb ntshaw. Tab sis peb txhob ntshaw yam ntawd, yam peb ntshaw ntawd mas nws yuav daug txoj kev txhaum rau peb. Peb ib tug poj niam los ib tug hluas nkauj zoo ib yam cev khaub ncaws nws nyob tim kiab khw. Cev khaub ncaws cev tsoos tsho thaum nyob tim kiab khw mas nws zoo nkauj tshaj plaws. Tab thaum twg nej suav nyiaj rau luag lawm ces nej txais los luag muab cob rau nej lawm ces yog nej tug lawm, mas nej ntsia nws tsis tsim nqi tuaj lawm, thiab yim ntev hnub mus nej ntsia nws yeej qub zuj zus, yeej phem zuj zus xwb. Tab sis nej nco ntsoov tias yam ntawd yog yam Tswv Ntuj npaj rau yus, nws muaj txiaj ntsim heev, thiab nej saib yam ntawd nws tsheej xeeb, saib kom muaj nqis tsim nuj. Yam ntawd thiaj yog yam uas yuav tsa tau nej sawv, thiab nws yuav tawg paj txi txiv rau nej. Yog peb mus ntshaw luag teej luag tug mas peb yeej yuav mus ua txhaum xwb kwv tij. Yuav zoo ib yam li tsab ntawv peb hnov ntawd, cov lus peb tau hnov, huab tais ntuj tau hais ntawd na. Es kuv muab qhia me ntsis li no rau peb. Kuv xav kom peb ib tsoom phooj ywg thiab kuv tsis xav kom kuv cov phooj ywg, kuv tsev Hmoob los yog cov kwv tij neej tsa uas sawv daws tseem tsis tau paub txog kev txhaum, sawv daws pheej mus ntshaw kev txhaum. Ces kuv qhia me ntsis no, kuv thov peb cov kwv tij neej tsa, cov uas luag sawv daws ho txawj dua lawm thiab luag paub tab dua lawm, nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Kuv ho thov txog cov uas peb ib txwm, lawv ib txwm, nej ib txwm tsis paub txog txoj kev zoo, ib txwm tsis paub txog ntuj lo lus, ces nej saib cov lus kuv hais ntawm no nws tsis muaj qab hau. Tab sis muaj qee tus uas nej paub zoo cov lus ntawm no, nws yuav yog ib lo lus uas yuav ntxuav nej tus ntsuj plig thiab nej lub cev kom huv, thiab yuav txuag nej kom nej txawj ua ib lub neej phim Tswv Ntuj, ntxim Tswv Ntuj siab, thiab ua ib lub neej kom raug Tswv Ntuj tau ntsej tau muag. Kwv tij neej tsa, hais txog kev txhaum peb lub neej nyob peb leej twg yeej txawj txhaum mog. Tab sis txoj kev txhaum mas peb yeej muab zais, yeej muab tsiv nraim, tsis pub leej twg pom li. Tab Tswv Ntuj hais rau hauv Lukas tias tsis muaj ib yam txhaum uas yuav tsis tshwm sim los rau tib neeg paub li mog. Koj txawm yuav zais npaum cas los muaj ib hnub txog lub caij nws tawm los, ces nws yuav tsum tawm los rau tib neeg pom xwb. Yog li ntawd, kuv xav kom peb cov kwv tij Hmoob nyob thoob ntuj, peb muaj ntau leej ntau tus cov uas ntshiab heev lawm, tab peb tseem tshuav coob leej ntau tus cov uas tseem tsis tau ntshiab. Kuv kiag los yeej tsis ntshiab na. Peb nyob hauv Tswv Ntuj lub xub ntiag, peb tsis muaj leej twg muaj peev xwm tsa tes tias peb ntshiab thiab peb zoo txhij zoo txhua. Tsuas muaj huab tais Yexus tib tug thiaj yog tus zoo tag nrho. Vim li cas huab tais Yexus lub npe nws ho muaj hwj chim thiab nws ho muaj hwj huam, nws ho ntiab tau dab phem thiab nws ho kho tau cov neeg mob kom zoo? Vim nws yog tus ntshiab tus huv tag nrho, nws yog tus tuaj saum ntuj tuaj ces nws yuav rov qab mus saud. Nws tau cov zoo txiaj ntsim thiab cov zoo hwj huam yim ntxwv uas Tswv Ntuj muab rau nws. Nws ncaim peb tau 2020 xyoo, tab sis nws tseem nyob tshiab khi, zoo li nws nyuam qhuav ncaim peb nag hmo hnub no xwb. Kwv tij phooj ywg, kuv tham li no los tham peb laug li no, kom lub laug hmo kom txhob ntev ntev, thiab ua Tswv Ntuj tsaug, ua Tswv Ntuj, thov Tswv Ntuj zam txim rau kuv, vim kuv yog ib tug neeg txhaum. Kuv tham cov lus no, kuv tsis paub tias nws txhaum los tsis txhaum, tab sis kuv thov Tswv Ntuj zam cov lo uas kuv hais txhaum, lo uas nws hais yog, thov kom Tswv Ntuj pab kom kuv lo lus no ntxhe mus thoob ntuj thiab mus txog kuv cov phooj ywg sawv daws pob ntseg. Es ua nej sawv daws tsaug, thov nej kuv cov phooj ywg sawv daws zam txim pub kuv nawb. Tej zaum nej twb ua zoo dua lawm, nej twb ua zoo tshaj kuv, tab sis kuv tseem muab lo lus no los tham yom, twb tsis tsim nyog li. Thov nej zam txim rau kuv, es ua Tswv Ntuj tsaug.